Capítulo 101. El eco. El paraje es tan solo que parece que siempre hay alguien por él. De vuelta de los montes, los cazadores alargan por aquí el paso y se suben por los vallados para ver más lejos. Se dice que, en sus correrías por este término, hacía noche aquí Parrales, el bandido. La roca roja está contra el naciente y, arriba, alguna cabra desviada se recorta, a veces, contra la luna amarilla del anochecer. En la pradera, una charca que solamente seca a agosto coge pedazos de cielo amarillo, verde, rosa, ciega casi por las piedras que desde lo alto tiran los chiquillos a las ranas o por levantar el agua en un remolino estrepitoso. He parado a Platero en la vuelta del camino junto al algarrobo, que cierra la entrada del Prado Negro, todo de sus alfanjes secos. Y aumentando mi boca con mis manos, he gritado contra la roca, ¡Platero! La roca, con respuesta seca, endulzada un poco por el contagio del agua próxima, ha dicho, ¡Platero! Platero ha vuelto rápido la cabeza, irguiéndola y fortaleciéndola, y con un impulso de arrancarse ha estremecido. ¡Platero! He gritado de nuevo a la roca. La roca de nuevo ha dicho, ¡Platero! Platero me ha mirado. Ha mirado a la roca y, remangando el labio, ha puesto un interminable rebuzno contra el cenit. La roca ha rebuznado larga y oscuramente con él en un rebuzno paralelo al suyo, con el fin más largo. Platero ha vuelto a rebuznar. La roca ha vuelto a rebuznar. Entonces Platero, en un rudo alboroto testarudo, se ha cerrado como un día malo. Ha empezado a dar vueltas con el testuz o en el suelo, queriendo romper la cabezada, huir, dejarme solo, hasta que me lo he ido trayendo con palabras bajas y, poco a poco, su rebuzno se ha ido quedando solo en su rebuzno, entre las chumberas. Capítulo 102. Susto. Era la comida de los niños. Soñaba la lámpara su rosada lumbre tibia sobre el mantel de nieve y los geranios rojos y las pintadas manzanas coloreaban de una áspera alegría fuerte aquel sencillo idilio de caras inocentes. Las niñas comían como mujeres. Los niños discutían como algunos hombres. Al fondo, dando el pecho blanco al pequeñuelo, la madre, joven, rubia y bella, los miraba sonriendo. Por la ventana del jardín, la clara noche de estrellas temblaba dura y fría. De pronto, Blanca huyó, como un débil rayo, a los brazos de la madre. Hubo un súbito silencio y luego, en un estrépito de sillas caídas, todos corrieron tras ella con un raudo alborotar, mirando espantados a la ventana. El tonto de Platero. Puesta en el cristal su cabezota blanca, agigantada por la sombra, los cristales y el miedo, contemplaba quieto y triste el dulce comedor encendido. Capítulo 103. La Fuente Vieja. Blanca siempre sobre el pinar, siempre verde, rosa o azul, siendo blanca, en la aurora, de oro o malva en la tarde, siendo blanca, verde o celeste, siendo blanca en la noche. La Fuente Vieja, Platero, donde tantas veces me has visto parado tanto tiempo, encierra en sí, como una clave o una tumba, toda la elegía del mundo, es decir, el sentimiento de la vida verdadera. En ella he visto el Partenón, las pirámides, las catedrales todas. Cada vez que una fuente, un mausoleo, un pórtico me desvelaron con la insistente permanencia de su belleza, alternaba en mi duermevela su imagen con la imagen de la Fuente Vieja.
De ella fui a todo. De todo torné a ella. De tal manera está en su sitio, tal armoniosa sencillez la eterniza, el color y la luz son suyos tan por entero, que casi se podía coger de ella en la mano, como su agua, el caudal completo de la vida. La pintó Wicklin sobre gracia. Fray Luis la tradujo. Beethoven la inundó de alegre llanto. Miguel Ángel se la dio a Gauguin. En la cuna y es la boda, es la canción y es el soneto, es la realidad y es la alegría, es la muerte. Muerta está ahí Platero esta noche, como una carne de mármol entre el oscuro y blando verdor rumoroso, muerta, manando de mi alma el agua de mi eternidad. Capítulo 104. Caminos. ¿Qué de hojas han caído la noche pasada, Platero? Parece que los árboles han dado una vuelta y tienen la copa en el suelo y en el cielo las raíces, en un anhelo de sembrarse en él. Mira ese chopo. Parece Lucía, la muchacha titiritera del circo, cuando, derramada la cabellera de fuego en la alfombra, levanta, unidas, sus finas piernas bellas que alarga la malla gris. Ahora, Platero, desde la desnudez de las ramas, los pájaros no verán entre las hojas de oro, como nosotros los veíamos, a ellos entre las hojas verdes en la primavera. La canción suave que antes cantaron las hojas arriba, en que seca oración arrastrada se ha tornado abajo. ¿Ves el campo, Platero, todo lleno de hojas secas? Cuando volvamos por aquí, el domingo que viene, no verás una sola. No sé dónde se muere. Los pájaros, en su amor de la primavera, han debido de decirles el secreto de ese morir bello y oculto que no tendremos tú ni yo, Platero. Capítulo 105. Piñones. Ahí viene, por el sol de la calle nueva, la chiquilla de los piñones. Los trae crudos y tostados. Voy a comprarle, para ti y para mí, una perra gorda de piñones tostados. Platero. Noviembre superpone invierno y verano en días dorados y azules. Pica el sol y las venas se hinchan como sanguijuelas, redondas y azules. Por las blancas calles tranquilas y limpias pasa el lencero de la Mancha con su fardo gris al hombro. El quincallero de Lucena, todo cargado de luz amarilla, sonando su tintán que recoge en cada sonido el sol. Y lenta, pegada a la pared, pintando con cisco en larga raya la cal doblada con su espuerta, la niña de la arena que pregona larga y sentidamente: ¡A los tostaditos piñones! Los novios los comen juntos en las puertas, trocando entre sonrisas de llama meollos escogidos. Los niños que van al colegio van partiéndolos en los umbrales con una piedra. Me acuerdo de que, siendo yo niño, íbamos al Naranjal de Mariano en los arroyos las tardes de invierno. Llevábamos un pañuelo de piñones tostados y toda mi ilusión era llevar la navaja con que los partíamos, una navaja de cabo de nácar, labrada en forma de pez, con dos ojitos correspondidos de rubí, a través de los cuales se veía la Tour Eiffel. ¡Qué gusto tan bueno dejar en la boca los piñones tostados, Platero! ¡Dar un brío, un optimismo! Se siente uno con ellos seguro en el sol de la estación fría, como hecho ya monumento inmortal, y se anda con ruido y se lleva sin peso la ropa de invierno, y hasta echaría uno un pulso con León, Platero, o con el Manquito, el mozo de los coches.